الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتيهم أمر الله وهم على ذلك. Aijja cómbar 10 Jun 2019 or mazé mui Abu Ammar Jununi mor fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyum uggúa lamba thaim baade. Acá gorómor onora mor boyanoré bicí diyanor sáte fúniba, ar becá bicí mouzu ókkol asé, thaim lamba ónor zoriya hotá bicí zomi giyói, ar yíanor zoriya acá gorómor onora tamám hotáre diyanor sáte fúniba. Sobse foóila mui 25 Agost 2017 mazé zibá híjorot gorá giyé híbar mutaalek hoóim. 2017 mazé 25 Agostor mazé zibá híjorot gorá giyé, ibá híjorot becá bicí maincé noóileyo kessú maincé hoóde, ibá ARSAr zoriya hoóde híjorot ówa foijjé, híjorot gorá foijjé. Mui yían onoráre kúb cúndor gorí zanai dito somor. Híjorot ibá zibá niki 25 Agostor mazé gorá giyé, ibá óilde becá bicí foóila lóti añárar matár mazé gúredde híjorot. Ibá añárattí 25 Agostor mazé Allar hókum accíl, yá gorá giyé 25 Agostor mazé. Lekin yían onorá zaniló, añáráre maribálla, añáráre cikar goríbálla, añáráre zulúm gorát accíl de, ar zulúm becá bicí goríyoré añáráre niyalaibálla, ítara becá bicí age lóti toiyari gorí accíl. Borma zalim goborment iye edin toiyari goijjé de noó, bolke ibá bosóra bosóri age lóti, mac mac age lóti ibá toiyari goijjíl de. Toi yíanor mazé añárar házar házar fuaindótti zodi 25 Agostor mazé zodi ítararé sína lagai diyóre zodi, muúntu mukabela goríyoré zodi añára híjorot nogoittám buliyóre óit fare de, hálot aró bura óito, aró boóut dhoilla óito. Ar añára Ruáingga koume zibá niki Ruáingga buli hoiyóre sinno di faijjí, ibáye sinno di nofaittám. Allah subhanahu wa taalar rahámot, Allar hókum, ar añár jowan ókkolor becá bicí kurbanir zoriya ibá aijja yíanor, yían notija neillé de fura duniyar mazé Ruáingga koumoré, Ruáingga koum buli hoiyóre sinno faiyé, sinno loiyé, ar Ruáingga koum buli hoiyóre mata giyé, ar añáráre yad gorá giyé. Ar yíano onoráre zanai dito somor, zibá niki 25 Agostor híjorot óiye, ibár mazé boóut maincé yíano hoóde ARSAttí hoóde honó cóhid noó. Yían onorár zetará niki yían hoó ítarar golot baf, golot hotá. Añárar cót cót fuain cóhid óiye, alhamdulillah, in tamám cuhada ókkol, índila oinno zedún niki Ruáingga koum cóhid óiye, bekkúnoré añár torfóttu salam. Yárbaade aññí ó maincór óre bicí taajjubi gorí, ze manúice niki hoóde ARSAr zoriya hoóde 10,000 maincór, yá eto eto házar maincór hoóde jan hoóde zaya óiye. La hawla wala quwwata illa billah. Muminor jan hoóde ín honódin zaya noó. Mumin ín hár hálotor mazé kamiyab, hár hálotor mazé ítara ziyata, hár hálotor mazé ítara najeh. Allah subhanahu wa taala formadde, والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا. Ítara zetará niki Allar rastar mazé híjorot goijjé, Allar rastar mazé híjorot goríyoré kotol óiye yáto mar háiye, Allah subhanahu wa taala ítararé becá bicí rizik ókkol ítararé farawanir sáte wafer gorí diyé. Allah subhanahu wa taala becá bicí bála rizik doinna. Ar yá baade arekkán hotá yían fúnilo, onorá zanilo, mumin hoóde íba kufuror monti, zulumor monti zodi ítara cóhid, mar háiye de óile, kotol óiye de óile, hár halotor mazé ítara cuhadar bútore, ítara am maincór bútore no. Yar baade bewakuf ókkol, zetará niki obuz ókkol asé, ítara hoóde hoóde ítara zaya óiye. Zaya keéngori óibo? Allah subhanahu wa taala formadde, hár halotor mazé mumin hoóde, ibade hoóde, kotol on kufuror monti, yián hí sobse boro kamiyabi. Sobse boro kamiyabi óilde kufuror monti, muchrikor monti sina lagai diyóre ítara nizor janore kurban goijjé, janore ítara fida goijjé, yián ítarar boro kamiyabi. Toi añí e maincór inor beca beci malamot gorir, ze manúic niki fora likká yó asé, eçe kessú obuzó asé, hoóde ítarar jan zaya óiye. Abadan, ítarar jan zaya no, ítara Allah subhanahu wa taalar ere beca beci ala darajator mazé faiz ói giyói. Yar baade hoóde hijrot hoóde bolazuri gorá foijjé. Hijrot ibá kamiyab hijrot, yián onora zani loiyó. Hondilla hijrot hoilé, yar agottí yó beca beci hijrot ókkol gorá giyé. 1942 lóti hijrot ókkol gorát accíl. Hijrot gorónor fore Bangladecór zominor mazé muhajirin beci accíl. Ar yián onora kúb bála gorí hoói faro de, zedún muhajir ókkol accíl kemor mazé, ítara hondilla dukkót zindigi ókkol goijjé. Letrinor gotoror faní ókkol, ítara ganda ganda faní ókkol háiye, oinno oinno hána ítarattú no accíl, índilla índilla duk ókkol faiyé. Lekin 25 Agost 2017-or zibá niki hijrot asé, ibá mukawama goríyore, mukabela goríyore hijrot goijjé de. Ei ibár hijrotor borkotor mazé Allah subhanahu wa taala formai de, "ليرزقنهم الله رزقا حسنا." Allah ye ítarare rizikor farawani gorí di félaiye. Allah subhanahu wa taala ítara idún rizik diye de, ítara kiyólla sina lagai diyore, kurbani diyore, janor kurbani diyore, Arkanor zominor mazé nizor adoijja janore kurbani goríyore, lou félaiyore ítara hijrot goijjé. Ótolla buli Allah subhanahu wa taala ítarar hijrotor kobul goríyore, kemor mazé edún rizik diye de, aijja onora bekkúne zano, hár etebare zeto dóilla rizik ókkol asé, ítara rizikottí Allah ye ítarare malamal goijjé. Toi ar añí acá gorír, ze añár muhajir báiyain zin niki kemor mazé asó, Allah ye zindilla hijrot gorabaiye, indilla hijrotore kamiyab goríba, hijrotore kamiyab goríyore eçe toiyari goríba, toiyari gorónor fore Arkanor zominor mazé aiyore ar motto lorai goríballa toiyari goríba. Yar baade e hotá ánor zikir goríyum, ar kessú maincé hoóde, hoóde ARSAr zoriya hoóde Arkanor zomin hoóde háli ói giyói, Arkanor zomin hoóde eri di féla foijjé, añára hoóde borbad ói giyói goi, añárar gór hoóde zaya ói giyói goi, añárar dóngco ói giyói goi, añárar malfottor ói giyói goi. No honodin, yián mone raikkó, ARSAr kurbanir zoriya, ARSAr kurbanir zoriya, ze niki uiye háiye, uiye hái de endilla gorí hái félail de, Arkanor zominore, Arkanor gór ókkolore, Arkanor bíça ókkolore, hé zomin inore ar motto noiya bafe, ar bunyanum marsus, asuli zibá niki Islami torika loiyore, Allar Rosulor hukumor mozin zibá niki buniyad dhála asé, híba ARSAr jowan ókkolore, onorar fuainde, Arkanor zominottú uiththé de jowan ókkole yián buniyad dháille de. Incá Allah taala, Allah subhanahu wa taala e kurbani inor zoriya Arkanor zominor mazé, incá Allah, Allah subhanahu wa taala hár halotor mazé añárare añárar hókore dibo, aiyédde nosole, incá Allah, inottú faida faibo. Yián zoruri no de, nosol ibá zibá asé, ibáye faida fon zoruri no. Walakin, incá Allah, Rohingya koum zibá niki duniyattú miti zaito sail, duniyar mazé nam honikka loinna no accíl, e ARSAr kurbanir zoriya, ARSAr jowan ókkolor kurbanir zoriya, fura duniyaye, fura Yurop Amerikaye Rohingya koumor namore sinne, e zalem military tar zubanor mazé honodin Rohingyar nam nuçito, aijja hár hotá hotár mazé Rohingya, Rohingya uçé. Aijja zodi ítattú zola no óito, aijja íte Yurop Amerikar mazé zaiyóre, Salamoti Kaunsilor mazé zaiyóre, añáre maijjé de, añáre maijjé de, hone maijjé de, hode ARSAye maijjé de. En no hoito, añáre maijjé de, añáre maijjé de, hone maijjé de, Rohingyaye maijjé de. Aijja tar zubanottú Rohingyaye maijjé buli hoiyóre, tar zubane ekrar goijjé. Ótolla buliyóre, alhamdulillah, mara hode ibá híndilla ciz, marar nise, marile tuáñr hók tuñí faiba de, no mariyóre tuñí zodi zindigi bór political kélo de óile, honodin tuáñr hók tuñí no faiba. Kiyólla Allar Rosule mariyóre nizor hók loiye, ótolla buliyóre añárattú yó, añárattú yó de, híndilla goríyóre añárattú añárar hókore mariyóre luwa foribó. Kiyólla añára politic bekkún kéla saiyí, table talk bekkún kéla saiyí, lekin honókkanor mazé aijja tok faida no fai. E zalem military ye honodin añárar hók añára no dibo. Aijja zettót mazé añára maijjí, te añárar nam guzuri guzuri lor Rohingya buli hoiyóre. Toi ótolla bóliyoré, alhamdulillah, Ruáingga koumor nosol, e ziín niki Arsár mazé bacinda ókkol, Ruáingga koumor jowan ókkol, Ruáingga koumor fuain ókkol, alem ókkol, bañl ókkol, awam ókkol, mastor ókkol, dhaktor ókkol, ziín niki Arsár fúañti miliyóre lorai goijjé, híinor kurbanir zoriya Allah subhanahu wa taala aijja añárar sinno fura duniyar mazé goráiye, alhamdulillah. Yá baade aññí yián zanaitó saiyum, kessú maincé hoóde tonzim ókkol aró accíl de noní, oinno oinno tonzim ókkol accíl, lorai goré de tonzim. Yá baade iín tóunor fore yó hoóde Arsa hoiyóre uggúa, Al Yakin buli hoiyóre uggúa kiyólla bana giyé. Toi mor báiyain, yián onora zani loiyó, aijja ziín niki yar age tonzim ókkol accíl, ítara zodi 35 bosór lóti zibá zodi ítarattú hók ada gorón accíl, e hók zodi tará ada goittó, aijja Arsa banan zoruri no accíl. Arsa banano foittó, aijja zodi tará mukabela bolla tíaito, aijja mukawama goríbolla tíaito, aijja zodi tará añárattí boro boro gón laibo, boro boro théng laibo, boro boro gaçí laibo, boro boro lorai goríbar saman laibo, héng hoón hoiyóre 35 bosór zibá zaya gorí felaiyé, híba zodi tará no goittó, tará zodi ziyán asé yían loiyóre, Allar Rosule zendilla niki asbabe kalil loiyóre, gura saman loi, hom saman loiyóre, zibá niki killat saman loiyóre, asbab loiyóre laimmé, héndilla gorí zodi tará yó lamito buliyóre, aijja hálot aró dhoilla óito, aijja Ruáingga koumor matá surhurú óito, aijja Ruáingga koumor matá bulónd óito, aijja añárattú e hálot saá no foittó, aijja ze hoctó niki, aijja Arsátti zoñle zoñle, zendilla niki mura muraiye tulá forer, endilla tulá no foittó, aró becá becí asáni ói zaitói, eggúa iín añára mirasor mazé lorai faiyí de, héndilla ói zaitói. Bolke tará cúhorotolla ók, ya ziyán ziyánolla ók, Allaye hoi fare, tará hoi fare, tará woktóre zaya gorí felaiyé, ziyánor zoriya añárattí edún hoctó ór. Ar yá baade aññí yíano zanaitó saidde, ítarar nakam palisir zoriya aijja honó tarátti saman no accíl de no, saman ó becá becí accíl. Aijja tarátti kamandar no accíl de no, bicí bála bála bahádur kamandar ókkol accíl. Samanoré, e Ruáingga koumor amanotoré tará zaya gorí felaiyé kessúye, ar kessúye bisi felaiyé, ar kessúye boóut dhoilla gorí felaiyé. Endilla endilla ziín niki jowan bahádur kamandar ókkol accíl, e kamandar ókkol ekkuare tarátti mayus óiyoré, naummid óiyoré, tará nizor fuaindór, bou fuaindór ikká luthi zaiyóre zindigi gorá cúru diyé. Aijja tarár boc 45 zettór mazé tajawuz gorí felaiyé, 45 zettór mazé boc 45or uore giyé goi, tará hoóde ar añára ki, ar ki añára lorai goríyum, añárar de boc nái lorai goríbolla. En hoiyóre tará góror mazé kinara kocí ektiyar gorí felaiyé. Iín hár zoriya, iín tonzimor zimmadaror zoriya, tonzimor amiror zoriya, tonzimor kamandar ókkolor zoriya, tonzimor boro boro ziín niki sorforost ókkol accíl iínor zoriya. Yíanolla buliyóre aññí yíano zanaitó sair, onorá sorforost ókkol, zimmadar ókkol, ziín niki aijja 35 bosór, 30 bosór fán zuñri duñri táikko, asbab tuwait táikko, mulukottí, decór e matátti e o matá fán zai zaiyóre boro boro lidar ókkol milat táikko, hoóde tarátti hoóde kessú hásil gorí fariyum. Lekin 35 bosór fán tuáñra honó cis hásil gorí no faro, honó ekkán cis no fo. Toi kiyólla buliyóre, tuáñra asóli hádaf zibá asé íbattí lori giyó goi ótolla buliyóre. Ótolla buli aññí ziín niki tonzimor boro boro sorforost ókkol asó, sorforost ala ókkol asó, taráre aññí yián mukáteb gorí hoóidde, lorair giya óilde ki hom adot loiyóre, zodi bicí adot no foódde óile, edad bicí gorí no farodde óile, zeddúr asé iín loiyóre tuñí asbab tuwa de ziyánor mazé moidan asé, moidanor mazé lami aái zaa foribó. Ziyánor mazé asbab tuwailé, tuwa, iín ti asbab neelé, zomin yíanor mazé tuñí lorai goittó laimmó de óile Allah subhanahu wa taala tuáñlla asbab muhaiya gorí dibó de. Ótolla buliyóre sorforost ókkolore hoóir, tuáñra ziín niki amir ókkol asé, tuáñra ziín zimmadar ókkol asé, híinoré onorá zanai do. Juta juta onoráre ziín niki bus ókkol der, bus iínor mazé ar no aiccó, 35 bosór fán aigiyó goi, 30 bosór fán aigiyó goi, ar dúkar mazé no aiccó. Lillah, Allar waste onorá tarátti fusár lo. Zodi tará zodi aijó toiyar asé de óile, wallahil azim, yián aññí Abu Ammaror wada, onorá aiyóre añárar fúañti taawunor sáñte gólok goi. Añára onoráre taawunor sáñte gólaiyum eçé, añárar fúañti aiyóre miliyóre lorai goró goi. Onorá índala no soó de óile, onorá hoódde añára háliga lorai goríyum de, índala hoódde óile onorá háliga aiyóre lorai goró, e hálotor mazé añára taawun goríyum. Yá bade arekkán hotá, onorá zodi yián hoitó sódde óile, hode añárattí hode ARSAr moujudgir mazé, ARSA táibo dé hálotor mazé añárattí Arkanor zominor mazé zana forer, añárattí gom nolage ARSAre, ótolla ARSA asé dé óile añára Arkanor zominor mazé zaiyóre larái nogoríyum, en hoódde óile onorá, wallahil azim, aññí fura Ruáingga koumoré, 40 lak, 40 lakor uore zedún Ruáingga koum asé, bekkúnoré aññí gowá banaiyóre hoóidde, wallah, Allar kosóm háiyóre hoóidde, onorá sirif 50, 50 manúic Arkanor bordaror mazé aiyóre théng do, añára cót cót ziín niki ARSAr manúic, Al Yakinor manúic así, onorár kurbaniré, onorár eklásoré saiyóre añára niri zaiyum, onorá aiyóre larái goró goi. Zodi yián no faro dé óile, Allar waste onorá, Allar waste onorá zobanoré bon rakó, jútha ar dúka diya ibá bon gorí félo, jútha hotá hoó bon gorí félo, dúkabazi gorá bon gorí félo, koumoré jútha buz diya bon gorí félo, ARSAr forost ókkole ítarar notis lo. Toi yá bade zobani dawa gorá, kagozi dawa gorá, iín onorá bekkún bon gorí félo. ARSAr forost ókkolore aññí mukátib gorí hoóidde, sokkolore kúlo, sokkoré kúlo onorá, sok kúliyóre onorá só hákikotoré ki, fúinna hotá loiyóre onorá giyan goijjó, fúinna hotá loiyóre onorá biccác no zaiyó, fúinna hotá loiyóre onorá hókum jari no goijjó. Yá bade ar yiáno aññí hoitó saidde, onorá zodi razi asó dé óile, zedún tonzim asé, Arkanor zominor nam no dóriyoré hoóir, zeto dóilla tonzim larái goríbolla toiyar asó, onorá zodi soódde óile, ARSAye Arkanor zominor mazé Allar de Allar Rosulor hókum mozin ítara larái gorénne, yián zodi onoráttu cók asé dé óile, aññí onoráre dawot dir, hár uggúa tonzimottí duwá duwá manúic aiyó, onorá añárar fúañti aiyóre eçé zoñlor mazé thaim guzaró goi, ek háfta tóo goi, 5 din tóo goi, aiyóre onorá soó goi, keéngoríyoré añára larái gorídde, hár tonzimottí duwá duwá manúic aiyóre soó goi, yá bade onorá itminan óiyoré nizor zimmadar ókkolore, nizor sorporostor ókkolore iín hóbor zanai faribá. Yián añárar torfótti kúla onoráre kúla dawot. Yar bade aññí duniyar mazé zedún niki Ruáingga juwan ókkol asó, bekkúnoré dawot dir, bahádur fuain ókkol asó, bekkúnoré dawot dir, zendilla niki onorá añár Arkanor zominolla hañda fura onorár dilor mazé asé, zola fura onorár dilor mazé asé, ze zulum ókkol zalem Borma gobormente añárálloi goijjé, iínor onorár dilor mazé becá becí onoráttu fura ókkol asé, yiánolla bóli onoráre dawot dir, onorá aiyó, añárar fúañti juwain ó goi, ARSAr fúañti juwain óiyoré, larái goró goi añárar fúañti aiyóre. Ar ziín niki gura fuain uçódde asó, 15 bosór lóti onorá torbiyot do, karaté cíko, zeto dóilla onoráttu jismani torbiyot ókkol asé, iín goró, hár hálotor mazé añárattú uggúa lamba long thaim añára e zalem Borma goborment militari loiyóre larái goríyum, añárar nosol fura zaiyum boi, añárar aibó de nosol íba larái goríbo, añárar íba fura zaiboi, lekin añára din no din añárar hók loiyum, incá Allah taala. Ótolla bóliyoré aññí tamam Ruáingga juwan ókkolore dawot dir, onorá aiyóre añárar fúañti juwain ó goi. Yá bade aññí añárar furan komandar ókkol, ziín niki oinno oinno tonzimor mazé accíla, onorá becá becí azzú ókkol accíla, onoráttu aiyóre Arkanor zominor mazé larái goríbolla, onorár jisim zodi aijjó fatol asé dé óile, onoráttu aijjó muhábbot asé dé óile, rajan Allar waste onorá aiyóre ARSAr fúañti juwain óiyoré, ARSAre mocuwara do goi, ARSAr kiyadotor mazé aiyóre onorá nizor híssare dhálo goi. Yar bade aññí hoiyúm, duniyar mazé ziín niki politikal guruf ókkol asó, añárar Arkanor zominolla, Ruáingga koumolla politikalor, ítarare aññí sobse foila yián hoiyúm de, onorá sobse foila ittehad ó, onorá sobse foila muttahid ó, onorá sobse foila ekkán platformor mazé aiyó, zedún ektelaf ókkol gorór, ektelaf ínoré onorá eri di félo. Ar onorá direct, indirect zendilla ói fare, ARSA support goró. Kiyólla bóli hoi faro né, onorá yián zani lo, zon zone zedún politik gorór, zon zone hanoré kúliyoré buzí lo, zani lo. Onoráttu zibá niki Ruáingga armi asé, iín 35 bosór age lóti banon accíl de. Onorá hámica tebel tok goríbolla, politik goríbolla báiffo, zibá niki asóli moksód asé, híba onorá foóra giyó goi. Aijja zettór mazé ARSAr cókolor mazé onorár fuaindólla, onorár fuaindór hókolla, onorár maa bafor hókolla, Arkanor zominolla, onorálla, Islamolla, dórmolla bóliyoré ze tonzim, ze gurúp niki laimmé, hítarar sopót goró, onorárar wajib, Allar dórattí basitó sódde óile onorá lami aiyó. Toi yótolla bóliyoré aññí bekkúnoré dawot dir, hár hálotor mazé onorá ARSAre sopót goríba bóliyoré.